Dagitoy iti na ibagbaga manen kadagiti linaon ti surat nga panagsagaba ni Apong Jesu-Kristo idi isuna maysa a pangulo wenno maysa nga nangyad-adal kadagiti adalan na nagyadal iti kinaimbag iti rag-o itayat na tapno masurot tayo kinasaya at akababalin ngayon na isursuro idi gapo kadagiti linaon iti Biblia. So nga dawaten tayo iti nanay a panakaawat gapo iti natalingengen nga panagpanpanunot panag-uugali panagsao iti nasayaat. Tayo rin awanen na Apong Jesu-Kristo kitkitaan tayo pilang isuna gapo kadagiti panpanunot tayo nga nakakunik sa dingato. Tadigito ngayon na ibagbaga a pamaneknek a mabasa ti Hebreo 12 iti 2. Akit kitaan nyo ni Isos a Pangulo ken mangtungpal iti pamati. So da ito ti tungpalen tayo unaramidin tayo gapo iti nasaya at panagpamati iso agapo iti rag-o naikabil iti sangwanan da inibturan na iti cross. Tada ito'y a cross isumit laeng nigito'y iti intayo'y baklay kadagiti panpanot tayo han nga laeng nga ibaklay iti abaga. Ta iti addaray ta nga paglintegan kadagiti papadi di iso nagtuto kano nagrigrigat gapo iti cross a panangibaklay na kunkunada. Ngem kada tayo digitoy iti naibagbaga a cross iso iti panangibaklay tayo iti nasaya at gapo iti panunot tayo nga pakalaganan nga inwaksina iti bain ket tagtugaw iti makanawan iti trono iti Dios dayta iti inna nagtugawan na Apong Jesu-Kristo gapo iti trono sa dingato. Tada ito'y kinunana manen iti dadduma nga iti dara may bawal kadakwada gapo itadda a religion da. Ngem kada tayo nintay so kimaten digito'y asasao iso da ito'y iti bagbagana adara nga inwaris palang idi numisis idi unanangal daw kaninggana kinapong Jesu-Kristo dahil iti ipanpaneknek na idi na Apong Jesu-Kristo adara hatket nga dara iti animal no diket dara iti tulag nga iso iti nakaisuratan iti linaon iti Biblia. Tayo iti pamaneknek na ibagbagana no alaan tayo basaan tayo kalkalin tayo kadagiti kay papanan na mabasa iti Hebreo iti apamaneknek iti 12 iti 4. Di kay pa'y nagsagaba agingga iti dara asimaranget iti basol. Daytoy iti bagbagana no daytoy adara iso ti isaranget tayo iti basbasol nga han tayo nga aramiden iti panagsao iti dakes ken nakirsang asasao dakes a panagpanpanunot kina ramugam kinaagom ken iti daddumapay a dinadakes dayta iti bagbagana nga ipalpalawag na gapo daytoy adara. So nga mangala tayo iti paset iti Matthew 26 iti 28 nga kinunana. Tada ito'y iso iti dara iti baro at tulag iso amay buyat gapo kadagiti basbasol. Iso da ito iti kay buyatan na gapo kadagiti basbasol
Tanuag sukimat tayo, iso da ito iti bagbagana, adara. Iso nga siguro, maawatan nyo, pada nga kailukanwan, digitoy, palpalawag. Ta maawatan tayo, analaing. Iso digitoy, tindak ipapaabot, kada kayo. Kinuna naman ti pamanagnag iti Hebreo 10:6. Daytoy iti tulag garamidet to kadakwada inton malabes dayjay ngaldaw. Kuna iti apo ikabil kunto kadagiti linteg ko iti puso da. So daytoy iti bagbagana alinteg nga nakay kunikan kadagiti puspos tayo ken iti panunot tayo ngagturong iti Dios ket isurat kunto ida iti isip da kinunana. Isu daytoy iti pamaneknek ngayon na ipapaabot kada kayo gapo ti Facebook online Bible study tapno maawatan nyo digitoy nagkakaunag akay papanan na kadagitoy asorsorat. Saan lang nga bareng-bareng na itoy tanuhan tayo nga dawaten iti Diyos iti nananay a panakaawat han tayo maawatan. Noan niya ti kababagas na kadagiti na unag akay papalan na. Iso nga digitoy ka i-share, digitoy ka i-like, digitoy akay papalan na. Tapno maamuan digiti daduma kanpay anakaawat iti daytoy apamati. Ket agyaman na iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.